Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shaker Arkani. Aziya onárar muntu kessú sur ókkol loiyóre dóra, sur dóra háiye de yíanor mazé kessú manúic loiyóre aiccí, endilla sur ókkol loi aiccí. Añára fottí ekzone saiyúm. Hodún maincé, aññí yar age age fottí ekkán hotár mazé aññí hoói, kessú maincé mairor dhore sam beraiyóre táke koumor muntu. Hotá buzí faijjó né? Ar kessú maincé gourob goríyore dalali goríbolla sam berai táke. Tóile endilla endilla hodún manúic loiyóre boóut din foijjonto koume ham goijjé, ar koume boóut tawon ókkol goijjé de asé, endilla endilla hálot loiyóre kessú giya soler, dhondo soler. Suror gola dhoóñr hoódde, yá yó suror gola dhoóñr óil, yiántu zeén niki foóila cúrur mazé añáre loiyóre cúru goijjíl, añáre loiyóre cúru gorí besaráin ehón bema holot fori giyói. Ó báiyain, ze honókkan ham goitté báfa foré. Tuáñr bútot zodi hala dak asé dé zodi óile, hóthat gorí ene galóre sossoraiyóre dile mottor mogorib mocorib. Théng sossorailé ká ebbiyót zade. Hotá buzí faijjó né? Koumor bazaror hísab hín beci muckil. Acá gorí de aññí añár báiyaindóre aññí ekkán agottú beci kilip asé, mani ebbe homot 10-15 zon, 20 zon foijjonto endilla rekod ókkol diyé. Éntun aññí tinnúa báiyor rekod loiyóre aiccí, gom gom sai sai óre eriya. Gali gulai sára gun. Iín aññí onoráre fúnaiyum, mon diyóre onoráttu fúna foribó. Bidiyo ekkán lamba óileyo, bidiyo cúru óite akéri foijjonto fúna foribó. Zedún niki añár biyuwar ókkol asó, edúkkune nizor hókkolla ar nizor maa bóinaindolla ziíne niki fikir zikir ókkol goríyore gorór goijjó. Iín saáiyore hók adde nahók, har bútore hók asé, har bútore nahók asé, endilla saáiyore ham goríbolla bóli iín tuli dóra foredde. Acá gorídde deri nogorí agottú yián ekkána gorí onorá fúni sai. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, All Rohingya Scholar bái. Yián tu Abu Abed. Jazakallah khair. Manúic íba, íbar nam óilde ki Abul Bocor. Zibá Nosrullah Dahait asé, ítar cúddor bái. Maa forok, baf uggúa, ek bafor zonom. Yar baade eçé hodún ARSA zimmadar ókkole foóila manúic giya gorí faccé mazé zab kuzab no sa. E no sónor baade íte kessú maincór loi sunú munú, sunú munú sancagiri gorí goríyore ARSAr supporter kuwalaiyore social mediar mazé ARSAr girós boni boniyore baade bitin ek tikka dui tikka unit buli hoiyore baade bitin tara tiya tuli tuliyore Nosrullare di e dahati hín gorá bail diriya. Ehóno gorá bar. Toi ya ahérittu dóra foijje, dóra foijje ar toi ya zar zar tiya tiya tolob gore deri. Íte yó endilla ne, ar uggúa Porbis sá hoóde, Porbis sá yó. Porbis sá yó ítar cúddor bái zibá Kefaitullah asé héçe, Bangladecor mazé ogor giliyó, maiyafuainde uzur didi, uzur didi hoiyé dóro na, Kefaitullah aiyóre deci baade, Kefaitullah aiyóre thainne, Kefaitullah aiyóre baba hatte, Kefaitullah aiyóre suri bainje, hé, hoi hoi giya goijje, íba Porbis sár báiya. Íba Porbis sár bái, ARSA r. Toi mogor ítara Hezbut Tahrir goijje, ARSA r Hezbut Tahrir goijje, ARSA r zimmadar kuwalaiye, maincé ARSA lla tiya diye ítarare. Mogor tiya hín estemal goijje de beggún ARSA r mazé. Yá hín yá dóra háiye de eri. Eçé hodún añára Ruáingar bútore suk táki andane, ham táki nafang, endilla hodún bolok guru asé. Buijjó né? E héndilla bolok guru híine e Forbis sáre de Abul Bosir sáre fucá hamai diyé. Buzí faijjó né? Toi añára duibar gorí dóri faijjí. Eçé hodún hodúne guñça 2-3 bosór gorí dóri no fari. Buijjó? buijjó né? Dui tin bosór gorí baade yó dóri no fare, añára duibar gorí dóri faijjí. Toi yala zettó sura dóra háiye, kiyé kiyé de félaiye, maincé háñcibó, hoi córme no hoór. Buzí faijjó né? Toi yar dánda bon ói giyói, kurbanir mazé gorí no fare, toi fol kutta golar mazé gónda dile zendilla ówa, forbicca endilla ói giyói. Abul Bosór ze yattí ói giyói goi. Tiañ sur no goró hoódde íba honnúa. Añí ekká sai, abas diya yó sai, meherbani gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? RSA Media number one group or bái, en gom asó né? Allah ye gom rakók. Yián to uggwá añárar adoror piyara báiye kilip ekká dainniya. Fúnilam, tin barat, dui barat fúni didiya. Eçé RSA re kinne fan gorér dóni. E Abul Bosór ze ziba asé, iba loi Uwaiccari fuzi Haruinna, Uwaiccari fuzi Forbicca. Itarar bic moijjano fusár gorí só. Ziín niki RSA r neta, neta báiyain ókkol asé, komandar ókkol asé, iínoré to bála gorí dóri diye Forbicca. Buijjó né? Moloi Yunusore dóri dilo de, tiañ 5000 tiañ de feçai. Hár ata? Forbiccar bái Kefadullar ata. Buijjó né? Tarfore adá gonta no zaiyedde giya dóri félai goi, itar naki rande Nosorullah. Buijjó né? Nosorullah óilde itar, Abul Bosir ze ziba asé, itar cúddor bái Maduwa. Hotá gom gorí amol goijjó bái, en ókkol Maduwa cúddor bái. Baf eggúa, bafor zonom óile cúddor no niya. E Forbicca ite RSA r sam berai berai eçé social media mazé hotá bekkún loi uçó foóñsa. Eçé foóñsai zedún leidar dóra diyé. Yián de añárar Hácimullah bái uottú hoi accíl de hotá ín bekkún sóiyi, ekkán tó misá no. Yián ekká dóra no forer. Ín bekkún e Forbicca tará goijjé de, Haruinna tará goijjé de. Toi yá guñça buzí don hoóde zar elaka ite sólo bóle Haruinna ziba asé, Uwaiccari fuzi Haruinna. Toi ita hoódde, zar elaka ite sólo. Masud óle tiris faní diyé no bóle. Buzí don, ziín ókkol maa boin ókkole duk far giya goré, híinore tiris faní diyé né. Añára tó ekka bore bade, alhamdulillah, Allah ye añárare diya bái. Buijjó né? Toi yián no hoóir. Toi yá itarar bic moijjano ekká fusár gorí só. E Haruinna, Forbicca, Abul Bosijja, iínor ekká bic moijjano fusár gorí só. Ze niki ó bái, ó hoillar bái en ókkol, Ruáingga baf bái en ókkol, onora bekkúnore homot de mui. Toi hotá hoitó saidde honnán hoilé, ze niki decór meçi no siné, híte leidar bonilé honódin leidar ói faribó né? Leidar zodi bointo mone hoilé hoçé za foribó? Arkanor meçir bútore za foribó, Arkanor zobinor mazé za foribó. Iín óilde duizon óilde Haruinna de Forbicca, foror bisiri, foror bisiri mani Ruáingga hotá mazé zora uwa. Iín óilde Uwaiccari fuzi. Abul Bosijja ziba hoór, iba óilde Saudi Arobot óilde. Buijjó né? Toi Saudi Arobot ói baade hítara decór hálot ki zanibó, ki buzibó? E maigir fuain tiní zonottú hom moijjano fusár gorí só, Ruáingga baf bái en ókkol. E Forbicca, Haruinna, Abul Bosijja, iínottú bic moijjano fusár gorí só, hom moijjano fusár gorí só bái en ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Juma mubarek bái en. Cúkuriya bái en. Onora tó fúni faijjó falla. Toi mui yó fúinnom. Yián tó uggwá báiye hoódde, suk táki añdá, han táki nafang, añár koum, añára Ruáingga koum. Toi yián becók sóiyi hotá, íbaye duibaror mazé dóri faijjé hoór. Tóile añárar nan manúic uddúa, añára foóila cúrut dóri faijjí báiyain. Aññí foóila cúrut dóri faijjí. Aññí Cákere foóila cúrut mazé dóri faijjí dé 2018-ot. Aññí hoóidde akírer assar inút gurufór mazé Malaysiattúno thiañ zar, Saudi Arabottunó thiañ uçér, focúr thiañ uçér e thaimot. 100, 200, endilla endilla mace thiañ uçédde ekzone. Eçé beci sobuthar, thiañ dele der. Toi eçé thiañ gosáiyore kilip aite, ude yá thiañ gosáiye, thiañ gosáite kilip aite, ude Saudi Arabor name aiye. Malaysiar gín beggún gozob. Gaib ói giyói thiañ. Aññí eddin hoóidde, aññí hoóidde, Malaysiar gín hoçé zagói thiañ. Ude Saudi Arabor gín ká dahá za thiañ. Eén hoibár, hoó, tuáñre hísab diya foribó né, toré hísab diya foribó né ki? Keén añáre hísab diya foribó né ki? Thiañr hísab kuttulóti diyai. Thiañ hodún doódde, hoó, keén goródde? Hodún thiañ uçédde? Hísab di nofaré. Ek sátta thaim dilam, hísab di nofaré. Hotá buzí faijjó né? Yar baade inot, eçé Malaysia mainní de. Añárar bái ainde kessúye añáre hoto dhoilla goijjé zulum. Obuza bái ain, aññí ítaralloi guccá noói. Malaysia ma inot sira gorí ainní de tálla. Ubar mazé diyóre uitarare dhuáñ dhoór nogorí de tálla. Fet dhoór nogorí de tálla. Allar rahámot. Malaysia ma aní, Malaysia ma gulaf fúlor nan inot. Zibá saibá só. Zedún inot asé, edún beggún gulaf fúlor nan hoiddé. Buk baijjé hoi faijjum. Toi yiántu Malaysiattu uggúa báiyor hala dak neille. Hotát gorí. Añára hoi no fari. Malaysiattu ekkán hala dak bair ói giyói. Toh yián Allahu alam, aññí sure gorí hoi no farir. Toi kiyá? Itte ziíne deikké íbar hakikotoré, íine sóiyi hotá hoóddiya. Buijjó né báiyain? Kiyá gollot maincór fúañti sáat diyé dé tálla nizor beijjiti nize kini loiyé diya. Ar noóile íbaye kissú kissú ham Malaysiar uggúar hotá hoóddiya, aññí nam nodórir. Añáttu nam dóitto corom ladde. Yián Malaysiar inot sáf hoiyóre buk baijjé dé tálla. Gollot maincór fúañti sáat doóne íba eddúror tólát giyói diya. Ehón íba kissú kissú ham goijjé dé fúinni deikkí. Sóiyi goríbolla saiyé, gorí nofaré. Ehón sóiyi goittó saiyé dé eçé, sóiyi gorí nofaré. Kiyá? Gollot maincór fúañti sáat dile honó hálotor mazé gorí nofaré. Uitará de sam beraiyá, íbayó sam beraiyóre honó boitta koumor abas dil di. Aññí zettóran buzír. Hotá buzí faijjó né? Tóile yiántu ruzar age yá añárattú no hísab loil. Ruzar age añárattú, añárar inot ma goliyóre uddúa hísab tuail. Añárar inotor hísab zodi tuaité mone hoilé zehóno kiyá aam mojlisot aiba, aam mojlisor mazé hísab dóiya así. Allar rahámot. Buk baijjai hoóidde. Ziíne niki Malaysia ma sóiyi añár sóke dekí de endilla inot asé. Iín, ítara honó uggúa zimmadare góttu fanor kíli feñzor loiyóre ane de. Fanir botol bekot gorí ane de. Endilla gorí sóke dekíyore sók deká age hoóiddiya. Hotá buzí faijjó né báiyain? Ziíne ham goríbo, íine Allar waste goríbo. Ziíne niki ham nogoríbo, ítara Allar waste no, nizor fet bóraibólla dua zu tuwai nofaibó. Kiyá? Suror 10 din, giróstor ek din. Yián Allah. Toi aññí báiyaindóre e hotágan hoitó saidde, mor báiyain. Ekkán bosón asé, honó ekkán ham goríbar agottú báfiyo, goríyore báfiyo na. Honó mikká sóforot zor, uggúa sáti sára, uggúa fúañijja sára nozaibá. Honó zaga ma boiccó, tottát boiyó, façot boiyó, honó ekkán façit boiyó, Agottú zari zuri boiccó. Yiánoré hoóde has ekkán goríbar age báfiyo, gorí baade báfiyo na. Sónge sára bidec nozaiyó, zari zuri bociyó fat. Hotá buzí faijjó né? Toi endilla endilla hodin bosón asé, bura buri hoóde. Yá yó honó ekkán ham goitté agottú báfiyum. Ó e manúiccúar bek gorom hoddúr, e manúiccúa ki gorí faribó de? E manúiccúaye ham sóiyi goríbo né? E manúiccúattu honó ekkán ki luf asé né? Íba nizor zeb kúla né? Yián saiyóre ham gorí. Kiyá añára onorá iín social mediar mazé enkelab gorón mani nizor ijjot nize félai don. Yiánolla bóli aññí yián hoiyúm, mor báiyain, ziín niki golot ham goríba, golot ham bicí din gorí nofaré. Óine? Yá yó Forbes tará, Abul Bocór tará, ítarar namó nodóitam aññí. Ítarar nam dóridde ekkán harone. Ítara ARSA samberáiyoré bái uggúa oçé obóido gurúfor mazé rakí, yíanolla bóli nam dóridde. Só Abul Bocóror bái bóli hoór, aññí aziya fúnidde. Abul Bocóror bái bóle Nosorulla. Zaré néki aññí lepthinot gilé dó dui féli. E Nosorulla Abul Bocóror bái hoódde. Óine? Uittar bái, Forbessar bái, ARSA-r hottór komandar. Ó mor báiyain ókkol, Bangladecór muhájer kemot asó de báiyain ókkol, onorá tó fúinno, onorá tó fúinno, manúic iínoré tuai tuai kuçi gélo, tuai tuai. Ek fúça uddá basai norakíba. Iín sóiyi hákiki hotá hoódde maincé. Hotá buzí faijjó né? Manúic iínoré Bangladecór muhájer kemor mazé, onorár kemot zodi góledde zodi óile, tuai tuai kuçi féliba de. Ek fúça uddá basai norakíba. Manúic iíne beggúnoré duk diyé de. Zedún néki maçal goijjé, zedún néki dhahaiti goijjé, zedún néki cúna candi hári hári loi giyé, zedún manúic néki ziyólot gólai diyé, iín beggún tará goijjé diya. Honíkiye nógorar. Etolla hoóidde mor báiyain, honókiye sári nodibá. Manúic iín onorá nam fúinno sinó, honó ekzone sári nodibá. Acá gorídde añár mor báiyain ókkol, bóinain ókkol, fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.